Hola, buenas tardes a todos. Bueno, pues quería enseñaros esta Victorinox. Es una Klimber que me regaló mi pareja ayer. Desde aquí le doy las gracias y un beso. Y bueno, pues vamos a verla un poquito. Esta es la hoja, que tiene con unos 8 centímetros. Después tenemos unas tijeras, una hoja pequeña muy especial para talla, un destornillador y abridor de botellas, y el abrelatas. Y por aquí, por esta parte, tenemos el gancho, bueno, está nueva y no se puede abrir. Aquí tiene, pero no se puede abrir, tiene lo que es un taladrito de esos pequeños. Aquí, lo siento, pero hay que abrirlo con alicates. Y también tiene el sacacorchos. Bueno, pues aquí está, como veis, es en un color rojo translúcido. Tiene su palillo de dientes por un lado, y por el otro lado pues tiene lo que es la pinza, una pincita pequeña. Vamos a guardarla. Y tiene lo que es la anilla para ponerla de llavero, en la cadena o algo. Bueno, pues espero que os guste esta Victorinox, la Klimber. Yo sé que hay mucha gente que le gusta la Victorinox, por eso he hecho el vídeo. Y nada, pues venga, que nos vemos. Un abrazo para todos.